Hallo. Dag zesamme. Ich ben der Herr Hebenstreit. Un ich ben der Herr Kölschke. Un mir sin hee bei Koch dich Kölsch. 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 Pross zesamme. Su. Die Misch, die Misch, die Misch, bei uns en der Köch. Immer zwei Kalschale. Ist noch Suppe da? Es ist noch Suppe da. Wer hat noch nicht, wer will noch mal? Wer hat noch nicht, wer will noch mal? Es ist noch Suppe da. Es ist noch Suppe da. Ich stifte eine Runde für den ganzen Saal. Erbsensuppe ist ein Essen, das wohl jedem schmeckt. Dreimal hoch noch heut dem Manne, der sie hat entdeckt. Einmal im Monat, dann ladet der Verein alle seine Freunde zur Erbsensuppe ein. Neulich schmeckte sie besonders gut, ganz einfach toll. Doch der Wirt hat sich vertan, ein Kessel blieb noch voll. Und so kam es, dass der Präsident mit einem Mal ganz laut durchs Mikrofon rief in den Saal: Es ist noch Suppe da, es ist noch Suppe da. Wer hat noch nicht, wer will noch mal? Wer hat noch nicht, wer will noch mal? Es ist noch Suppe da, es ist noch Suppe da. Ich stifte eine Runde für den ganzen Saal. Es ist noch Suppe da, es ist noch Suppe da. Wer hat noch nicht, wer will noch mal? Wer hat noch nicht, wer will noch mal? Es ist noch Suppe da, es ist noch Suppe da. Ich stifte eine Runde für den ganzen Saal. Es ist noch Suppe da, es ist noch Suppe da. Wer hat noch nicht, wer will noch mal? Wer hat noch nicht, wer will noch mal? Mann, han ich ene Hunger, ey. Nix mih hee en der Bud. Komm, mir han kein Akku, mir bruche noch anderthalb Stunde. Schluss jetz. Su. Wasser, noch e bessche wat gesäubert wääde. Mir sin versaut, Maul. Wiesu? Wo sin mir denn? Scheiße. Su, ne? Dat bruche mer nit, dat geiht nit do eren. Un Piment. Wunderbar. Jo. Die maache mer met dem Mühlenstampfer. Genau. Der Mühlenstampfer. Der Mühlenstampfer. Guck ens, Grillzange. Hee. Han ich eine? Nä, han ich nit. Su, mir lege die hee su eren, hee su. Met der Hand lege mer die su eren. Met der Hand dun mer se einfach eren. Mir gehn einfach met der Hand eren un dann kümmp dat widder drop. Mir kloppe die jetz, guck ens hee rüvver grad. Jo. Su, gucke mer do rüvver, dann kloppe mer die kapodd un dann dun mer die ens su e bessche, zack, zack, zack. Ich han hee schon geguckt, wat do eren, dann klopp ich die hee kapodd, jo, dann dun mer die do eren, dann gucke mer do eren. Jo. Un dann, jo, mir künne jo do us dem Lameng irgendwie. Jo, genau. Mir dun die do eren un nohher geeße mer die av, ne? Jo. Boah. Ich gläuv, die schmecke richtig geil. Gläuv ich och. Gläuv ich och. Han ich noch nie su gegesse. Doch, die läuf. Finger weg. Ah. Eins, zwei, drei, vier, Hämmche, terre, terre, terre. Su. Un, nä. Do kümmp der Adrian nohher. Natürlich gehört dazu, das Wichtigste überhaupt. Beim Zeitraffer. Äppelche, echt scheiße. Gut, okay. Dann mach ich jetzt einfach schälen und halt die Fresse. Sage mer, hä, alles do. Su, Hämmche för üch met sure Kappes, Kartoffelpüree un jetz Senf. Perfekte Soleier. Jo. Perfekte Soleier. Perfekte Soleier. Suerbrode met rude Kappes un Klöß, ne? Wunderschöne Klöß. Wunderschöne Klöß. Jo. Ab sofort jeden Freitag ein neues Gericht von Koch dich Kölsch. Prost. Ich freue mich, dass es geschmeckt hat. Schönen Abend noch. Prost.